Unidos. Allí un gato que fue reportado como desaparecido tras el colapso del edificio residencial Chaplain Towers en Miami fue encontrado con vida. No era la séptima vida entonces de este gato. La mascota que vivía en el 9º piso se reencontró con su familia, según informaron las autoridades. El derrumbe de este edificio deja hasta el momento 79 fallecidos y 61 personas desaparecidas.